Nah, bukan cabut. Buat nyamuk tuh. Bergunting lah. Bergunting lah. Saya juga ada yang tapi kondisinya seperti ini buat penting, yang buat penting Buka. bersih ya, mungkin tetap Buka dulu ininya, cepetin buka dalamnya. Dicek dulu ini. Dicek dulu ini yang satu. Isi. paling nyaman di Jepang ketika kita masuk ke WC umum kayak gini. Ini dulu yang dibuka. Ada yang namanya pungutan liar. Biasanya kalau di Indonesia kan Ini dulu yang dibuka. Buka dulu itu. ada penelitiannya, terus ditulis Mau popos. kotaknya ditulis 2000 atau berapa gitu ya, suruh ngasih wajib gitu ya, atau ditulis perak 5.000, kencing 2.000, mandi 10.000 gitu. Kalau di sini enggak ya, di sini sama sekali bebas, tempat-tempat umum ini bebas, gratis. Kalau tuh. Pokoknya nyaman deh, tempatnya juga bersih. Jadi tiap hari yang Ini udah lah. tempat umum ini, terus orang Jepang itu ya Yang itu. termasuk aku ngasih ketika datang ke apa? Suat aja langsung semua. Ya nyaman. Suat gitu. Pas nanti keluar Mikronya lagi coba. YouTube di Jepang nih. Videoin. Kan banyak yang nanya. Wah, kamu itu. Ya kalau pakai kamera. Merekam. Kameranya juga gambarnya juga jernih banget gitu ya. Ini pakainya GoPro kayak nih. GoPro ini GoPro-nya Mas Maru. Udah lengkap. Ini pakai apa? Mikrofonnya Bluetooth. Aku malah nggak punya guys. Mas Maru malah udah punya nih. Keren kan ya? Udah kayak vlogger temenan gitu, vlogger temenan gitu. Alatnya keren yakin. Kamu insya Allah hotel ini yang apa semangat kayak ya, insya Allah ya jadi lah. Ini berkat Mas Entok juga sering ngajari saya sama Mas Entok bikin saya mungkin saya nggak niat jadi Udah. insya Allah Enggak apa-apa. aku itu tuh ya. Udah.